teqbaylit, lxuf isem-is tugdi. Ass-agi usiɣ-d ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut ɣef tugdi. Di yiwet taddart yettɛic yiwen n wergaz akked tmeṭṭut-is, yerzeq-iten Rebbi s dderya, sin n warrac d akniwen. Yefreḥ mliḥ urgaz-nni, yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Ad ten-ssimɣureɣ, ad uɣalen d irgazen, ay iɛiwnen i tḥanut-iw." Netta yeznuzuy iceṭṭiḍen. Kmaṣan ad imɣuren sin-agi n warrac, isekcem-iten ar uɣerbaz, iwakken ad iḥfiḍen, ad iḥricen. Ameɛna yiwen deg-sen yeffeɣ d uḥric, d uḥdiq, win nniḍen yettsetḥi, yettagad, mačči akk am gma-s. Uḥdiq-nni ileḥḥu kan ar zdat i leqraya-s, ameɛna winna nniḍen meskin tellement yettagad, ur yezmir ara ula d les réponses, ur yezmir ara ad iripundi, xaṭer yettagad ma yella ad yeɣleḍ. Dɣa yenna-yas baba-s: "Puisque ur teḥriceḍ ara, ad d-taseḍ ad yi-tɛiwneḍ kan i tḥanut." Yerna xas akken ur iḥemmel ara ad izenz iceṭṭiḍen, ameɛna yettugad baba-s, ur yezmir ara ad s-yini xaṭi. Ɛeddan fell-asen lesnin akkenni, baba-tsen ittruḥu ar leswaq ittawi sselɛa, aqcic-nni yettɣimi-yas i tḥanut. Ṣafi faqen-as akk medden belli yettagad mačči d izli. Tella yiwet terbaɛt imcumen, profitin l'occasion, ẓran i melmi ad iruḥ baba-s-nni ar ssuq. Rjan-t-id ar ass-nni, après ruḥen ar mmi-s-nni i tḥanut-is. Nnan-as-d: "D baba-k i ɣ-ceggɛen ar dagi, atan i ssuq, sselɛa-nni akk izenz-it, yerna k-iqqar ɛemmreɣ akk sselɛa-agi i yellan i tḥanut, ad s-t-id-nawi ad t-izenz daɣen." Xas akken ur yettwaqneɛ ara, ameɛna yenna tanumi ur yezmir ara ad d-yini xaṭi, yettagad. Dɣa wwin-as-d akk sselɛa i yellan i tḥanut. Mi yuɣal baba-s-nni i ssuq, yufa-d taḥanut tilemt, dɣa ihudd-it fell-as. Isuffeɣ-it-id, iḍegger-it-id, yenna-yas: "Ruḥ ur d-tuɣaleḍ ara ar asmi ad d-tuɣaleḍ d argaz." Iruḥ uqcic-nni meskin ibeddel taddart, ameɛna yezga yettɣimi weḥd-s d ameḥzun. Dɣa ifaq-as-d yiwen n wemɣar, yiwwas kan iruḥ-d ɣur-s. "Ayɣer akka a mmi, acu k-yuɣen? Tezgiḍ weḥd-k, tezgiḍ tḥezneḍ." Dɣa yeḥka-yas-d akk ayen yeḍran. Dɣa yenna-yas: "Kkes aful-ik a mmi, ur tengir ara ddunit. Keččini a mmi, ur tluleḍ ara s tugdi-agi. Yerna ma tuɣeḍ-iyi-d awal, ad yi-d-tefkeḍ 3 eyyam, ad d-tuɣaleḍ ar taddart-ik." Dɣa yewhem uqcic-nni, yenna-yas: "Amek ad xedmeɣ?" Yenna-yas: "Ass-agi a mmi, yeɣli ṭṭlam. Lḥu ad tedduḍ akid-i ar uxxam-iw, ad teččeḍ imensi, ad tenseḍ, azekka ṣṣbeḥ ncallah, ad yi-d-iniɣ acu ad txedmeḍ." Azekka-nni ṣṣbeḥ yenna-yas: "Teẓriḍ, ilaq ur yi-ttsellik ara ass-agi, ad d-tuɣaleḍ ɣur-i tameddit, ad yi-d-tiniḍ ass-agi heddreɣ akked 10 medden, nekkini ssneɣ akk ṣṣḥab n taddart. Ad yi-d-tefkeḍ mkul yiwen isem-is, acu ixeddem i ddunit-is. Ça veut dire, ad truḥeḍ, ad telḥuḍ i taddart-agi, ad thedreḍ akked medden, xas ur ten-tessineḍ ara. Ilaq ad tbeddeḍ akked wabɛaḍ, ad tseqsiḍ, ad tqeṣṣreḍ akid-s, yerna ad d-tuɣaleḍ tameddit, ad yi-d-tiniḍ anwa-t, acu ixeddem i ddunit-is." Yenna-yas: "Ameɛna ttsetḥiɣ, ttaggadeɣ, ur zmireɣ ara." Yenna-yas: "Si, tzemreḍ. Ruḥ xdem akkenni, tameddit ncallah ad nehder." Yexdem lkuraj, dɣa tameddit-nni yuɣal-d ar uxxam, yeḥku-yas-d ɣef 10 n yergazen ukud ihder, ukud iqeṣṣer. Yensa ass-nni, azekka ṣṣbeḥ, yenna-yas umɣar-nni: